Geen gred red a freal zuzeo. Pa vel peg en kri, chel bean waskadur, a paouez diven az distrujour ar frankizouriez. Blasso, bromontroules, vale pepler e breiz, ez eus bet luska stourm soki al kren mant, kassel gant al labourerien, a retrelidi, hag ar yaouankis, evit talanz reform a retredou. Un neber hanon n'en bevet gwaskadur ar polis hag ar justice. Kom danet un bet de lukastis ulmant, peogwir mem kredet en ban ar c'hounar. On dizem glevioù, gant politikerez gouvernement Macron, a deus band didrue gredisez gwelan evit kas reform da ben. Chikoureg gant Darmanin, flik kenta brochal. Diskuliar reom sert gwaskadur, a vev a luskadou sokial, ar sindikalourien, hag al labourerien, pa vez, eus a reform marchet, gant deg pevarugen dregan a c'hanom. Diskuliar reom eo digem pouez, pen da ben, respon ar gouvernement a dag a c'hanom kri, pa chom di respon e tal labourerien douar, over pez a garon, pa vijez tankan a distruja. Hag e vije ar c'hounar mez lezen hag un an lezenel, trawar, poen e vije renta justice, e teufen droar justice sokial, hag e chufe poubelenou an istor, serd renat politikel frankizour, koulz a sekururien an meren hag an ol fascistet.